Église, bonjour. Quel jour merveilleux en ce 1er janvier 2022. Si nou pe bouze, nou pe respire, nou vivan, se enn gras ki vinn du Seigneur. E nou vreman donn glwar a Die e nou rekonesan anver li. E les mo sezir sa moman oportin la pou swet a zot tou enn tre bonn ane 2022. E ki set ane li pou prosper, e ki set ane li pou vreman et akonpagne, kouma laparol de Die dir nou, avek lafaver, avek boner, avek gras, e ki nou tou enn sakenn, nou pou vreman pe al delavan, nou pou pe vreman et prozete pou vreman avanse dan seki Lesegner ena pou nou. Enn parol toutswit ki dan mo leker, seki Lesegner li finn dir mwa bel e bien ki li devans nou mem dan set ane. Zot kone ki enn lane finn pase, e sa lane ki finn pase la, ena boukou kiksoz ki nou bizin les an aryer. Ena boukou kiksoz ki nou bizin vreman abandone. Ena boukou kiksoz ki nou bizin vreman rezete. Se bann kiksoz ki finn la e finn et a nou detriman. E kot la, sa bann kiksoz ki finn et enn baryer a nou krwasans dan Lesegner, les nou vreman debaras nou de sela. Mo lapriyer, sirtou an se debi dane, se ki set nouvel ane, li pa neseserman bizin ena bann kiksoz ki pe reflekte ankor 2021. Ki 2022, kouma Lesegner inn promet nou ki li pou devans nou. Mo krwar ki Matie, le sapit 28, verse 20, li kler. Lesegner dir koumsa, ki zame li pou abandonn nou, zame li pou deles nou, li demann nou enn kiksoz, ale, prese labonn nouvel, faites de toutes les nations des disciples. E nou, a lobeisans de seki linn dir e ki pou demere ziska ki li retourne, les nou kapav atel nou a sela. An dizan sesi, mo dir ki zot e mwa, ansam, nou realize ki les portes du séjour des morts pa finn kapav prevalwar e zame li pou kapav prevalwar kont legliz ki Lesegner li pe batir avek nou kom so bann zanfan, kom so lekor. Ena bann kiksoz ki mo panse nou realize, se ki legliz, bel e bien, kouma nou dir, li pa enn batiman. Me legliz, se lekor de Kris, se lekor de bann seki finn ne de nouvo. E nou dekouver ki se pa, ebien, batiman ki reini nou, me nou reini ansam dan lekor de Kris par kelke soz ki pli gran ki, ebien, enn lie. Nou kone ki tou enn sakenn, nou form parti de sa lekor la. E mem ki nou pa finn ariv pou zwenn dan enn lie komin, me neanmwin, nou finn konpran e finn realize ki, ebien, nou apartenir lezin ozot. Nou konpran ki lakominote, ebien, kretienn a lakel nou apartenir, li bel e bien existe, e ki malgre ki nou pa finn kapav zwenn, me neanmwin, nou kone ki sa lien ki relie nou, sa lien damour ki relie nou la, li vreman prezan. E mo kone ki Lesegner, par boukou de temwagnaz, nou kapav dir ki nou finn kapav an espri, e kot la, anmemtan, nou kapav dir osi ki nou realize ki nou ena lapartenans, nou apartenir o kor de Kris. 2021 finn kapav amenn anxiete, finn kapav amenn laper, finn kapav amenn stres par, ebien, pandemi ki nou pe viv. Me nou trouve ki li pa finn kapav ena le desi lor nou. E kouma mo'nn dir e mo'nn kontigne repete, se ke le sirkonstans pa kapav inflians, le sirkonstans extern pa kapav inflians bann realite intern. Setadir, kot la, ebien, nou kone ki nou vinn labitasion du Seigneur, ki le Seigneur, le Père, le Fils, le Saint-Esprit, zot an nou. Zot kone ki prinsipalman, nou finn koz e kontign koz lor nou lidantite. E nou bizin kontigne, ebien, apiy nou ladsi. Nou finn osi dir ki vizavi plizier aspe de lavi, nou bizin fer lavi selon laparol du Seigneur, selon seki Kris li dir. E nou kone osi ki nou krwasans dan le Seigneur, avek le Seigneur, nou met lanfaz lor lakrwasans relasionel. Se pa enn krwasans reliziez, se enn krwasans relasionel. Kot la, nou pe batir nou lintimite avek le Seigneur, nou pe rapros nou davantaz, kouma Zak dir, si nou pou apros nou de li, li, li pou apros li de nou. E pep de Die, konpran sela. Nou la e nou bizin kapav dekouver le Seigneur ankor davantaz. Parski konn le Seigneur, dekouver li davantaz, e sa pou amenn nou pou dekouver noumem davantaz. Kar 1 Zan 4:17, li dir koumsa, ki tel il est, tel nous sommes. Setadir, si nou ariv dekouver li, ebien, nou pou dekouver noumem. Nou pou dekouver kouma, ebien, nou so refle dan enn mirwar. E nou konpran osi ki Bondie, li pe anvi e so dezir, se ki amenn nou a la perfeksion de Kris. E li finn akord nou tou seki kontribie a lavi. E sela, se selon le liv de Pierre, kot li finn fini met tou sa an nou. Nou pe apros nou de li, e li, kouma nou trouve, Die, li pa manter. Eski li dir dan so parol, ebien, li fer li. Nou bizin krwar, ebien, dan seki li dir li ete. E li amour, li bon, li mizerikordie, li konpatisan, li lan a lakoler, ris an bonte, ebien, nou bizin kontigne apiy nou sir se karakteristik du Seigneur. Pena kondanasion, pena akizasion, pena, ebien, elwagnman, pena abandon de sa par, me le Seigneur, inn desid pou viv an nou, viv avek nou. E kouma Matie, le sapit 28, verse 20, li dir, ebien, je suis avec vous. E mwa, mo krwar ki Bondie, enn, li devans nou, Bondie akote de nou, Bondie an nou, e Bondie osi alaryer de nou. Limem nou avangard, limem nou aryergard. E kouma li devans nou dan set ane nouvel, nou pena pou ezite e nou pena pou ena okenn timidite, me nou pou bizin avanse avek ardies e avanse avek nou lidantite, ebien, tre kler. E mo dir ki sa bann mantalite ki petet inn tro perdire, kel mantalite mo pe parle? Zot kone, souvan nou finn ena sa tandans la, ki kot la nou relasion avek le Seigneur, ebien, li finn et inflianse par nou relasion orizontal, setadir nou relasion lezin avek lezot. E kan la nou relasion lezin avek lezot finn kapav, ebien, pran bann kou, ouswa finn kapav et afekte, Lerla ki'nn arive, sa finn et reperkite lor nou relasion avek Lesegner. Les mwa dir zot se matin ki fodre pa ki sela li kontigne. Wi, bel e bien, Lesegner dir, deziem pli gran komannman, se ki nou bizin kapav kontan nou bann frer, nou bann ser. Pena a sortir de la. Me kontan nou bann frer, kontan nou bann ser, se pa, an dot mo, les sa relasion la inflians nou relasion, eski Bondie inn deza etabli enn fwa pou tout, e ki kot la, nou pa permet ki, ebien, sipa nou relasion orizontal, li bon ou li pa bon, li vre ki Bondie dir koumsa, otan ki li posib, nou bizin res anpe avek tou lemond, otan ki li posib, e nou fer li, e nou viv nou lavi de temwagnaz. Me neanmwin, napa les noumem tom dan sa piez, kot la nou bann relasion orizontal, li rod inflians nou relasion, ebien, vertikal, setadir avek Lesegner. Set ane, mwa, mo krwar de tou mo leker ki, ebien, selon Ebre, le sapit 12, le verse 1, li dir nou sesi: Nous donc aussi, puisque nous sommes environnés d'une si grande nuée de témoins, rejetons tout fardeau et le péché qui nous enveloppe si facilement. Zot kone ki si ena enn sintom de seki nou apel pese, sirtou isi, se ki sa sintom la, se ki dan nou konportman, ebien, li reflekte ou li pe kapav demontre pese, kifer? Se parski nou pa pe kapav krwar kouma bizin krwar. Nou pa pe kapav ena lafwa dan seki Bondie ete e dan seki Bondie dir. E se lerla, se sa pese la ki, ebien, Ebre pe dir nou koumsa, les nou, ebien, rezet sa, les nou met sa de kote e les ki nou avanse. Li vre, si zame, ebien, nou finn rat le but, nou finn, ebien, nou bizin repantir, sanz nou mantalite, nou fer li, ebien, toutswit. Nou pa res anba. Enn lot kiksoz osi, se ki li inportan, kouma mo'nn dir dan lesemenn pase, se ki nou bizin vreman anbras sa bote de Zezi la. E anbras set bote de Zezi, se ki nou gagn so perspektiv, nou gagn, ebien, so latitid, nou gagn so panse, nou pans kouma li, nou koz kouma li, nou fer kouma li. Dayer, se seki li apel nou pou fer. Li dir nou koumsa, ebien, seki krwar an mwa, non selman zot pou fer se mirak, selon le liv Levanzil de Zan, me li dir nou koumsa ki nou pou fer de pli gran mirak. Regarde ce matin l'attente du Seigneur vis-à-vis de nous. Se seki li pe atann osi de nou par. Nou konpran ki, pep de Die, enn konpreansion de seki Lesegner ete, sa pou amenn enn liberte, e ki set liberte dan lakel Bondie inn apel nou pou bouze, pou mouvwar, ebien, fode pa ki nou rat sa sak zour ki nou viv. Nou konn laverite, Kris e laverite, e laverite nou rann lib. E nou kone ki sa liberte la, se seki Bondie inn akord nou. Les mo dir ki mo davi ki set ane, kouma Lesegner inn devans nou, ki enn kiksoz mo krwar de tou mo leker. Petet ena bann promes, ena bann vizion, ena bann rev ki, a se zour, pankor ariv et konkretize. Me mo davi ki set ane, se sera enn ane, malgre tou, enn lane dakonplisman e enn lane de krwasans. Enn lane de krwasans, ebien, dan nou personn, dan nou relasion, me mem avek tou seki nou finn kapav viv, mwa mo dir ki levanzelizasion se fera et doit être fait. E ki Zezi pa finn sanz so komannman ki linn donn nou dan Matie, le chapitre 28, le verset 20. E ki nou, nou pou bizin trouv mem bann lezot fason, bann lezot mwayin, kouma le fer e kouma atenn ceux, ebien, ki pa konn Lesegner. Mo dir ki, e mo deklare ki set ane, ce sera aussi cette année kot la, ebien, nou trouv set dig, kouma nou dir an angle, sa dam ki finn kontenir, les mo dir, finn akimil tan de promes e tan d'intervansion ki Bondie inn promet nou, les ki, ebien, set ane, nou trouv sa ladig la ouver e ki sa bann promes la li realize. Sakenn de nou, mo kone ki Bondie, li pe apel nou. Li pe apel nou pou nou kapav ena so sazes. Kouma nou dir dan Zak, li pe dir nou koumsa, apros nou de li e li pou apros li de nou. Konpran enn kiksoz. Ki se sa mem Zak la dir, si nou pena sazes, demann li sazes. Ebien, ena telman a dir konsernan sazes, me se matin, mwa mo dir ki Bondie, li pou donn nou perspikasite, li pou donn nou insight konsernan sa sazes ki Bondie pe anvi akord nou e ki depas lintelizans, e nou kone ki lasazes de Die pou permet nou amenn solision a bann konplikasion ki petet finn tro lontan existe, finn tro lontan, ebien, dire. E mo dir ki pandan set ane, pep de Die, mo dir li e mo kone ki mo repet li, enn zour pou Lesegner, li kouma 1000 zour, li kouma 1000 an, e 1000 an, li kouma enn zour. An dot mo, letan, lespas, konpran ki li dan lame de Die. E ki bann kiksoz ki petet pandan dezane pa ankor arive, me les mwa dir twa ki soudin, Bondie li intervenir e lasoz li aparet, lasoz li arive. Atann nou, e ki nou viv avek sa latant la, e de Die. Nou viv avek sa prezans la, nou pe viv dan so prezans e ki nou bouze osi avek sa prezans. Ki dan le nom de Jésus, pep de Die, nou dir ki seki nou trouv devan nou, selon Actes des Apôtres, le chapitre 2, le verset 22, ki le pep de Die ki finn et apele, ki finn et win, ki pou kapav trouv se sign kontigne akonpagn nou, e ki avek la venue de cette pluie de l'avant et de l'arrière-saison, kouma dan Actes des Apôtres, le chapitre 2, verset 22, li dir nou koumsa, ki par bann temwagnaz atraver Zezi, ki Bondie ti prodwir mirak, prodiz, sign. E les mwa dir zot ki Bondie ena sela pou nou. E dan tou le domenn de lavi, dan tou, ebien, seki nou apel les sept montagnes d'influence, Bondie avek nou e nou pou kapav vreman fer sign, prodiz, mirak. Pa par noumem, me par li. Set ane, mo atann de tou mo leker ki, ebien, nou pou trouv, mo krwar ki nou tou nou finn priye e ki Bondie inn promet sesi. Li dir ki, ebien, si mon peuple sur qui est invoqué mon nom, ebien, zot pou priye, zot pou detourn zot de zot pese, ebien, Bondie, li pou fer enn kiksoz, li pou geri nou pei. Les nou atann sa mirak la e ki nou trouv lagerizon de nou pei, pa selman vizavi de sa problem de sante la, me dan tou, ebien, le sfer de nou nasion, de nou lil. E ki pandan set ane, Legliz de Zezi, mo krwar plis ke zame, malgre ki teneb li kapav la e li kapav et, ebien, enn obskirite, me Bondie inn promet enn kiksoz. E sa promes la, se ki to lalimier inn fini arive, pa pou arive, inn fini arive. Tu es la lumière du monde. Alor, to pou bizin debout e to pou bizin lwir. E ki vreman la lumière du Seigneur sur son Église, ebien, li pou vreman briye a mil feux, a 1 million de feux, e ki tout un chacun, nou pou dan le centre de sa volonté, dans le centre de seki ena pou nou an se tan. Nou kone ki ena enn az ki finn pase, e laz ki aktiel, se laz di rwayom, e ki nou pou avans le rwayom, e ki osi nou pa pou perdi nou lesperans, nou lespwar, e nou kone ki sa rwayom la, ebien, li pou vinn pli gran ki tou rwayom. E kel privilez ki Bondie inn inklir nou dan se rwayom, e li finn osi fer nou sa privilez la, pou nou kapav et bann outi pou li dan so lame, bann instriman, e ki nou parti integrant de lavenir. E les mo dir, e les mo profetiz, ki nou lavenir, li enn lavenir gloriez. Nou lavenir, li enn lavenir ki, ebien, ranpli avek les grâces, les capacités de notre Dieu. E mo dir a twa se matin, ki seki to finn kapav experimante, mem o nivo de to lasante, les mo dir ki dans les meurtrissures de Jésus, tu as été guéri. E ki to pou et par la tête, kouma Deteronom dir nou, e non par la queue. E ki Legliz, nou kone, nou asi à la droite de Dieu en Christ Jésus. E nou lor later pou apel ki so rwayom, ebien, li et etabli isi, kouma li ete deza dan lesiel. Wi, Bondie inn swazir twa. Si Bondie inn kapav swazir Zedeon, ki ti enn poltron, ebien, les mwa dir twa ki Bondie, li swazir nou, li swazir tout un chacun, e ki nou trouv e nou regard set ane avek vreman, e dan nou leker, ankourazman, avek osi bann motivasion ki, ebien, Lespri li done, e ki nou pou dir tous ensemble, oui, le Seigneur est Eben-Ezer. Jusqu'à présent, il a été avec nous et qu'il sera avec nous. Très bonne année e ki nou rezwir dan le Seigneur e ki nou avanse pour la gloire et avec la gloire ki le Seigneur li repann lor nou e sirtou avek ses grâces. Mersi Seigneur, Dieu kontigne, ebien, akord zot so lape, akord zot lazwa, pa kouma lemond, e akord nou sirtou set ane, enn ane de krwasans, dakonplisman de so prezans, sign, prodiz, mirak. Amen.